les lignes de la main. La main s'enorgueillit de sa nudité calme, d'être rose et lisse, et de jouer dans l'air, comme un oiseau narguant l'écume de la mer, et de frémir avec des souplesses de palme. La main exulte, elle est fière comme une rose, sans songer que l'envers est un réseau de plis, et fait luire au soleil ses longs ongles polis, en chassant dans la chair un peu de corail rose. La main règne, d'un air impérieux, car tout ne se complique que par elle. Tout dépend d'elle. Pour le nid du bonheur, elle est une hirondelle. Et pour le vin de joie, elle est le raisin doux. La main rit d'être blanche et rose, et qu'elle éclaire comme un phare, et qu'elle ait une odeur de sachet. C'est comme si toujours elle s'endimanchait à voir les bagues d'or dont se veille l'annulée. Or, pendant que la main s'enorgueillit ainsi d'être belle et de se convaincre qu'elle embaume, les plis mystérieux s'aggravent dans la paume et vont commencer d'être un écheveau transi. Un orgueil, je coquais de la main pavanée, qui rit de ses bijoux, des ongles fins, des fards, cependant qu'en dessous, avec des fils épars, j'amortisse déjà sa toile d'araignée. Les lignes de la main, géographie innée, ce sont d'obscurs chemins venus de l'infini. Ce sont les fils brouillés d'un rouet endormi. Ah, l'arabesque étrange où gît la destinée. Quelle magicienne en lira le grimoire, si confus. On dirait d'il y a si longtemps. Parmi le sable nu, ruisseaux intermittents, dont balafrant vint miroir sans mémoire. Signe définitif, encore qu'irrésolu. Pâle embrouillamini, fantasques écritures, dont le sens se dérobe et fuit sous des ratures, et que nul familier du mystère n'a lu. Secret perdu du langage des lignes belles, grâce à qui des bergers avaient trouvé le sens des astres de Chaldée en un ciel bleu dansant, ayant vu dans leurs mains des lignes parallèles. Je me souviens de telles mains gardiennes, du rose d'une neige au soleil, lumineuse, comme un albâtre pâle où dorment des veilleuses. Ces chères mains qui m'ont été quotidiennes, mains si claires, elles s'entouraient d'un halo, dans l'air qui, de les voir jeunes, semblait vieilli, si calmes, elles étaient comme un fruit cueilli, fraîches. Elle semblait avoir joué dans l'eau. Ses fières mains, ses mains douces, ses mains bénignes, qui se posaient sur mes cheveux, pleines de zèle, qui me couvraient avec l'appui manchot des ailes, et miraient dans mes yeux les chevaux de leur lit. Mains de ma destinée où tout se présagea, et le premier émoi de mes mains dans ses mains, attouchement définitif qu'on croit bénin, endroit minime où l'on se possède déjà.
Quel contraste! La main d'enfant qui se déplie. Et la nouvelle est jeune et fraîche, et s'inaugure avec le dépliement d'une cire accomplie, ou les mois de noiselle à la frêle envergure. Au-dessus, tout est frais, immaculé, neuf, rose. Mais en dessous, la main est ridée et vieillie. Et l'on dirait, la belle fleur étant cueillie, que c'est l'envers et les racines de la rose. La main est le muet carrefour d'une race, car les lignes aux longs méandres s'y croisant ne sont pas d'anciens chemins que rien n'efface, et par où le passé se relie au présent. Halte éphémère, au carrefour de notre main, de ces 1000 chemins traversant la main nue, venus de l'infini pour repartir demain. C'est par eux que la race en nous se continue. Carrefour de notre main, un temps les garde, mais trop brièvement pour les rendre meilleurs. Réseau qui reste intact pour le peu qu'ils s'attardent, chemin venu d'ailleurs qui s'en iront ailleurs. Notre vie est, on est, d'avance dessinée, car ils se croisent immuables dans les mains. Or le sort de chacun se lie à ses chemins, comme dès lors pouvoir changer sa destinée. Douceur des mains où sont cachés des viatiques, les mains qui sont un peu notre âme faite chère. Main modeste, main calmante, main magnétique, parle d'avoir semé des fluides dans l'air. Main de pardon sur les péchés, ou main de proie sur les cheveux, ainsi que des chauves-souris, les emmêlant d'un vol qui tournoie et foudroie. Mains comme des bouquets, et mains comme des gris. Aux mains non moins spirituelles que charnelles, les mouvements sans fin de l'âme sont en elles, transmis en un instant. Avec quel fil tenu? Mains dociles en qui des ordres sont venus, dont elles sont les très ponctuelles servantes. Par elles s'accomplit tout le bien, tout le mal, puisant l'eau sans péché dans le puits baptismal, condensant le poison en mixture savante. Mains complices de tous les actes, de tout l'être, élan de l'art. Mains qui sont comme des clés pour ouvrir tous les cœurs et toutes les serrures. Aussi subtile main, experte aux luxures, qui dose le péché, qui gradue la longueur. Aussi subtile main, experte aux prières, jointe comme les mains des saints dans les verrières. Main, des outils pour se façonner son bonheur. Toutes ces mains d'amants, de héros, de fileuses. Les mains ont des reflets comme le fil d'une eau. Les mains ont des échos sans fin, aux recelleuses, des secrets de l'alcôve et de ceux du tombeau.
Souvent on voit des mains qui sont faibles hélas, d'avoir voulu cueillir trop de roses ou d'âmes. Elles pendent le long du corps comme des rames, et ce n'est que du silence qu'elles déplacent, en remuant de temps en temps dans l'air à peine. Mains qui voudraient un peu s'amarrer à la rive, mains que la vie, au fil de son courant, entraîne, mains sans espoir et sans désir, à la dérive. Dans les portraits anciens où le temps collabore, les mains ont mûri, mains comme des fruits ambrés. Combien de souvenirs tout à coup remembrés, car dans ces mains, c'est toute une âme qu'on explore. Dans ces veines, c'est tout un sang qui transparaît. Les mains ne sont pas les échos du visage, qui divulgue ce qu'il taisait comme un secret. Comment élucider le sens d'un paysage? Mais voici l'aide et la logique des chemins. Elles ont aussi leur long chemin, les mains, qui se croisent et se quittent, comme en défunte. Lignes où s'éclaircit l'énigme des mains peintes. Que de signes encore aux mains des vieux portraits, un pli, comme d'avoir trop feuilleté la Bible. Des bagues prolongeant sur les doigts leurs orfraies, ou quelque opale, ou quelque améthyste, sensible, comme un œil, éternise un ancien amour mort. Ou bien encore un sceptre, une rose tenue, en un geste fixé d'orgueil ou de remords, ou bien la main sans but qui s'offre toute nue, mais dont l'inflexion raconte le destin. À quel fuseau de brume elle s'est occupée? Pour qui? Pour quelle cause? Elle a tenu l'épée. Si ce fut une chevelure ou du butin qu'elle aima manier au lointain des années. Main probante alors qu'elle se soit fanée. Main qui conserve des reflets comme un miroir. Main des anciens portraits où tout peut se revoir, où les lignes sont des indices et des preuves, recomposant l'homme ou la femme du portrait, comme un royaume mort, encore se connaîtrait par le cours survécu des ruisseaux et des fleuves. Toutes ces mains, les mains des morts enfin inertes, qui tiennent droit un vieux crucifix comme une arme, ou bien parfois quelques violettes de Parme, et d'autres mains, les mains d'amants qui sont expertes, à manier la chevelure d'une amante, à la bien partager en deux sur chaque épaule, à l'agiter comme le feuillage d'un saule, qui, dans le vent changeant, s'étrécit ou s'augmente. Main des fermes vendangeant les grappes du lait, main des berceaux dépliant leurs roses trémières, et les mains des couvents en qui le chapelet est un silencieux chevaux de prière. Toutes les mains s'évertuent envers des bonheurs, mains mystiques, mains guerrières, si variées, les mains couleur de la lune des mariés, les mains couleur de grand soleil des moissonneurs. Toutes, celles semant du grain ou des idées,
couchant le bloc de marbre de la statue, ou la mère de l'enfant qui la perpétue. Toutes les mains, jeunes, vieilles, lisses, ridées, tout en pourtourment caché ses lignes fines, ses méandres de plis, cet enchevêtrement, arrondir à des cicatrices de racines, nos racines que nous portons, secrètement. C'est là, nous le sentons, que gît l'essentiel. Ces lignes sont vraiment les racines de l'être. Et c'est par là, quand nous commençâmes de naître, que nous avons été déracinés du ciel. La mer en a gardé la preuve indélébile. Et c'est pourquoi, malgré bonheur, bijoux, baisers, elle souffre de tous ces fils entrecroisés qui font pleurer en elle une plaie immobile.